Мубарак СагӀид Афандиясул ГӀабдулла ХӀажиясда гьадинан абун, гьесул хӀакъалъулъ бицинеги, гьев лъалев чиги вукӀинеги ватизеги рес гьечӀеблъул, нилъеца гьанже рагӀи кьела ГӀабдулла ХӀажиясе, гьев СагӀид Афанди къуддиса сирругьусул хӀакъалъулъ бицине. Нилъеда гьесул гӀумру нилъеда лъаларогун букӀараб ракӀалде щвезе гьабизе лъазе букӀинелъун. Гьав ГӀабдулла ХӀажи ккола гьаб сагӀаталъ вугев ЧӀикӀаб росулъулги имамги, гьав ккола гьединго доктор исламских наукги. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацалги яцалги, Урмал росдал жамагӀат, гьединго тӀаде рачӀарал гьабал. Аллагьас нилъее гьаб тӀаде бачӀун бугеб Рамазан моцӀ баракатгун, рахӀматгун бачӀараб батайха. Цин бачӀараб гӀадин, цин гьедин тӀаса унеблъун гьабичӀогун, гьелдасан пайда босизе, цин Аллагьас гьенже гьениб кьурал рахӀматал, гьениб кьурал цӀобал, гьезда гъоркье, нафахӀатул илагьият, гьелда гъоркье нилъерго ракӀалги ккун, гьелъул гьеб нилъер ракӀал цӀезаризе тавфикъ кьеги нилъее Аллагьу ТагӀалаяс. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цин мегӀер ракьалда чуччагийилаха, Рамазан моцӀги бачӀун бихьарав, цинги гьеб Рамазан моцӀги лъугӀарав, Аллагьас жиндир мунагьалги чуричӀев чиясул. Гьелъ магӀна кколаха, Рамазан моцӀ Аллагьас нилъее кьун буго гъодасан пайда босизе, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гӀемер гьабизе, таравихӀал разе, гурелдаса мацӀкӀал цӀунизе, хӀарамалдаса рикӀкӀалъизе. Цинги Аллагь гӀемер рехсон, аварагасда салават битӀун, тавба-мунагьасан гьабун, цинги гьединан тӀагӀат-гӀибадаталъе кьураб гьеб моцӀалъ гьебги гьабичӀогун, дуниялдаги машгъуллъун, гуре хабаралдаги машгъуллъун заманги тӀамурав, гьелъ Аллагьасул рахъалъан мунагьал чуриги, рахӀматги, цӀобги щвечӀогун, гьеб моцӀ гӀадад арав чиясул мегӀер ракьалда чуччагин абун аварагас. Ай, гьесие гьелдасан щибниги пайда гьечӀила. Гьелцин нилъее гьаб Рамазан моцӀ гьединаб гьабуги халас. Нилъ гьаруги гьединаллъун. Гьанже гьав СагӀид Афанди къаддасаллагьу сирругьу, гьесул бицине хӀакъикъаталда дидасаги лъикӀ, гъосул хьвадарал муридзабазда лъикӀ гьале щайгурелъул. Рокъов вугев чиясда гъов, цинги лъималазда эменги ккун, хъизаналда бетӀергьанчиги ккун букӀуна гъобха, цо гӀадатияб жо хӀисабалда. А тӀаде рачӀарал муридзабазда гъоба щибаб жо гъосул, щиб рагӀиялъулъ бугеб хӀикматги, гъосулъ бугеб магӀнаги, гъов кин вугев бихьулелъулха. Гьелъ гьеб щивав муридас гьенив вачӀарав, гьелъул дидаса цӀикӀкӀун лъалиги батила. ХӀакъикъаталда инсуца цин тӀехьалде хъуму жиб буго, гъос абулеб рагӀун букӀана, нужедаги рагӀун батила. Аллагьас дие кьураб нигӀмат бугила гьитӀинго. ГьитӀинаб къоялъ кьурабха, цо гӀалимзабийин ругел чагӀазецин жиб бичӀчӀун бахъинчӀеб. Гьеб щибин абуни, жинцайила жеги цониги гьитӀинго вугеб мехалъ, чияс рагӀи абичӀила, досде абизехъин бугеб рагӀи диде абуранани, дие бокьилищ, бокьиларищин абун борцун гурони. Ай, дица досде абизе бугеб рагӀи диде абуни, дие бокьилищ бугеб, рихинейищ бугеб? Бокьулеб батани абун, бокьулареб батани тун. Гьединго дица цоги чиясе гьабулеб пиша, дица лъолаанила дирго, дунго гъосул бакӀалъ, дов жо дие гьабуни бокьизе бугищ, бокьизе гьечӀебищ? Бокьулеб гьабулаанила, бокьулареб толаанила. Гьеб тӀабигӀат бугила Аллагьас жинде гьитӀинго кьураб нигӀмат, цо гӀалимзабаздасан гӀемер цинги бичӀчӀун бахъунареб. ХӀакъикъаталда гьеб кколаха тӀабигӀат. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ал-ахлакъул хӀамидаталъулъ кколеб жо. Аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, чиясул цинги иманги исламги камиллъуларилаха, гьес жиндиего бокьулеб жо гурони диналъ вацасе гьабичӀун букӀинегӀан. Ай, жиндиего бокьулеб диналъ вацасе гьабун, жиндиего бокьулареб жо гъосе гьабичӀун чӀун. Гьедин гурони камиллъуларил иман. Гьеб жо цинги нилъее мисал бугоха, дол чӀахӀиял чагӀазе Аллагьас гьитӀинго кьолеб нигӀматал рукӀунел руго, мугӀалим гьечӀогун, цинги нахъа гъоб тарбия кьез эмен гьечӀогун, гьадинго Аллагьас кьураб, гъоб нилъер аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьитӀинго эбелалъ ургьив вукӀаго, цинги нахъ бесдан хутӀарав. Ва гӀалайгьиссалату вассаламас Аллагьас тарбия кьураб гӀадин, дол машайихзабазеги Аллагьас нахъ эмен гьечӀонигицин, мугӀалим гьечӀонигицин тарбия кьолев вуго. Доб хӀакъикъаталда нилъер гьаб дуниял ккола, диналъул вацал, ахираталъе хур къачӀалеб мазрагӀат ккола гьеб, хур ккола гьеб нилъеца ахираталъе нахърател гьабулеб. Гьале нилъер гьаниб магӀарухъ цинги хапустка бекьула, гьединго цогидаб картошка, ламадур, гьеб жоги бекьун нилъеца хасалие бетӀерухъен хӀадур гьабула. Гьедин жо ккола дуниял ахираталъе нахърател хӀадур гьабулеб. Доб тӀарикъатги хасанги гьеб ккола нилъер дуниялалъул рокъоб нилъеца ахираталъе, нахъраталъе хӀадур гьабизе бугеб нух. Ва СагӀид-афанди дида, гьанже гьитӀинчи дун вугеб мехалъ, гъос дун цадахъ вачунаан Ничавикалде кӀудиясухъ унеб мехалъ. Цинги гьагъалас нахъе гъов рокъоб тӀарикъат батидалха, гьеб гьесул гӀумру букӀана Алархасиялда тӀад унеб. Кида вахъани, кида балагьаниги, накабазда гъодокӀун кайкьалан докӀаниги, яги сонахъ докӀун докӀаниги, Алархасиялда тӀамулеб гӀумру букӀана гъосул. Ще дозда бичӀчӀулеб букӀунха гьаб щибаб дуниялалъул лахӀзаталъул бугеб къимат. Гьеб къимат, гьеб лахӀзат гӀадада беччара гьелда хадуб бухӀизе бугеб ракӀ, къиямасеб къоялъ хӀасрат гъолъухъ. Гъол цинги гьесул гӀумру, цинги дида бихьулеб къадаралъха гьеб букӀана кинабниги Алархасиялда тӀад жиндиргоги, тӀарикъаталъул цинги амру тӀаде бачӀун хадусала цогиял гьелде тӀуритӀулаги. «الدال على الخير كفاعله», амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго гьабулеб лъикӀлъи, ай гӀадамазе лъикӀлъи малъулев чиясе доз гьабураб гӀадаб кири щолила. Ва тӀабигӀат берцин ккола инсан бищунго берцин гьавулеб, Аллагьасеги бищун хирияб, цӀадираб тӀадги бищун бакӀаб, додинаб тӀабигӀат жо ккола тӀабигӀат берцинлъи. Доб тӀабигӀат берцинлъи ккола хӀакъикъаталда машайихзабасан нилъеца мисал босе кколеб жо. Гьанже гьаб дица абураб гьаб рагӀиялъул берцинлъи жибха. Цоги доб кӀудияс абулеб рагӀи хоб. Цоги кӀудияс букӀараб къагӀида буго, гъов вукӀана чиясухъе нечарав чи кутакалда. ГӀадамаздаса нахъе къарав, жиндиего гъол хӀалтӀизаризе, гъоздасан пайда босизе нечарав ламусав чи вукӀана кутакалда. Масалалъ босани, доба рохьове цӀул къотӀизе унеб мехалъ, гьомалъ газ гьечӀеб мехалъ рохьове уна гъо цӀул къотӀизе. Дос цинги гъоб лесникас цо бищун бицатаб согӀаб, цинги цо цогияз бокьулареб бакӀалъе витӀулев ун гъов рохь къотӀизеха. Цо бадиса кӀанцӀар гьечӀо нечарав вукӀиналъ. Гьанчи гъоб къотӀараб цӀул машиналъ лъезе ккани кумек къваригӀунарищха, цо чияс кин лъолеб бицата цӀул. Доб жо гӀадамал ахӀизе нечон кумекалъе чи вачин ккечӀун вукӀине, гъос абуна жинцайила гъоб, дидаги бихьана гъоб. Гьал лъутӀалги кьабун, лъутӀаса бихъизабун, бихъизабун, жиндаго кодобосе кӀолеб тӀеренлъиялда ккезабулаан гъоб цӀул. Гъоб жинцаго цӀезе букӀинеха, кумекалъе чи вачине ккечӀун вукӀине. Гьеб жо кколаха, хӀакъикъаталда, цо гьелъ бицунарищ тӀабигӀаталъ берцинлъи. Чияда вачичӀогун, жиндиего гӀадамазда гъимихьичӀун букӀине, жинцаго живго данде вачун гӀумру тӀамиха. Цоги нижер гъораб мутагӀилзаби рукӀана, дун гьитӀинав чи дидаги, дунги цӀалул вукӀана, гьалев ГӀали-хӀажиявги цӀалун нижер гъо васдаги лъалай басна лъабулелъи. Рохьоса бачӀараб цӀул букӀунан азбаралъуб. Анкьи-микьиниги мутагӀил рукӀана гъолаха гӀолохъаби. Гьал аскӀор рахъун чӀун гъолги рукӀунан, цӀул бичӀул эменги букӀунан. Гьезухъе инсуца гӀащтӀиде гьабизе цӀул бичӀин кьолароан. Жинцаго бичӀун бичӀуна гъосхъо. Нижер гъо гьанчи гьаниб магӀарухъни руччабаца бичӀул бацаги бедал дие лъаларо. Нижер гъо бихьиназ хӀалтӀи цӀул бичӀе. Гьелсаги гьеб цӀул инсуца жинцаго бичӀунан, аскӀор рахъун чӀун мутагӀилзабиги тун, тӀаде ралан гӀолохъабиги тун, гьезухъе кьолароан гьез. ГӀали-хӀажи вуго лъие нугӀ. Цинги гьаб ГӀали-хӀажиясда асдаги лъикӀ лъала тӀарикъат кӀудиясул букӀараб, цинги кинаб бужуха. Асго бахъан чанго моцӀ. Гьанчи лъималаз эбелалдехун, инсу лъималаздехун, хизаналдехун букӀунеб, цинги хӀалрекъезаби, цинги гӀамал берцинлъи гьеб жоги хӀакъикъаталда. Нилъеда аварагас бицараб нух ккурав чагӀи ругелъул хол. Гьанчи гъолъ магӀна кколаро, бокьухъе лъимал рачан толаин абураб жо гуро гьеб. Абизе кколеб бакӀалъ рагӀиги абун, кьабизе кколеб бакӀалъ кьабизеги кьабун, гъодин тарбия кьолеб къайда ван инсул. Дун цинда гьитӀинав вукӀун, гъов кӀудияв вацасаги, дида бихьулаан гъоб, гъос шаргӀалда данде кколареб гьабураб мехалъ, нилъеца гьанчи толел гӀадинан кӀвар гьечӀун толаро гъос лъимал. ЛъикӀ гӀадлу гьабулаан. Ва гӀадлуялъул гӀажал гьечӀин абураб жо кутакалда битӀараб гъо. Жакъа нилъер лъимал нилъеца гӀадлуги гьабичӀогун, цинги гъозул, я гъозе, цинги гьаракь борхичӀогун, цинги квер борхичӀогун, гьадин риччанги тун, дуниял батанщинаб квешлъиялъ нухалги рагьун заманалда, гъозул цинги холеб буго тӀабигӀатги, яшавги, хьвада-чӀвадиги, цинги бокьараб гьабулги буго гъоз. Гьеб жо инсул букӀана, гӀадлу гьабулаан гъос. Амма хӀеренлъиги къвакӀиги жубараб букӀана. ХӀеренлъизе кколеб бакӀалъ инсул хӀеренлъиги букӀунаан, къвакӀизе кколеб бакӀалъ инсул къвакӀиги букӀунаан. Нилъер жакъа гьеб жо гьеб жо, гӀемерисез, значит, чӀахӀиязул батаниги гӀисиназул гьезего гьечӀо. Че, нилъесул лъималазе абичӀони, как базеги рахъайин, кӀалги кквейин, цинги гъоб бокьа-бокьараб гьабун, цинги квешал лъималунги хьвадун, квешал гьалмагълъунги рукӀун, риччан гьедин бокьухъе теги рукӀунгейин абун нилъеца гъозе тарбия кьечӀони, гъол кин гъолда рукӀунлъулел, нилъеца куцаз ккеларищ гъол? Гьеб жоги инсул битӀахъе бицунеб кутакалда букӀана. ХӀалалаб магӀишатин абураб кколаха, цинги хӀалалаб магӀишат кколеб буха аслу кинабниги жоялъул, нилъеца кваналеб. Нилъеца кваналеб лукъмалда бараб букӀунеб буго кинабниги тӀагӀатги, цинги яшавги, нилъер бугеб динги, нилъер кинабниги жоялда бараб букӀунеб буха. Гъосул кӀудиясул назмуялда нуца цӀалун батила жив Аллагьас цо къоялъ хӀакимас цеве чӀезавичӀила. Ай хӀакимас хьвадун, гьезул рахъалъан щвела магӀишат-яшав хадуб хьвадун, гьеб жо хадуб Аллагьас жив веччӀин абулеб букӀуна жинцаго. Ай, гьезасан щолеб магӀишат яшавалде хьулги лъезабичӀогун. Дос бицана, жив вукӀанила дов армиялда инан гьитӀинчи-ханчи бачазда. Гелбахъдерил бачазда вукӀана жив. Цинги Гелбахъдерил бачазда жив вугеб мехалъ, доре рачӀанил цо геологалищ, цо Махачкаласа цо геологалин абуни ккола дос, цо гӀадамалха, доб ракь борхун жо абун, цо проверка балел чагӀихъул, гӀурусалги рукӀанила гъора, нилъерголги рукӀанила, шопе машинги букӀанила, гъомалъ букӀин букӀунареб жо. Гьанчи гъол живги балъ букӀанила гъозу чӀей, жив лъиникъазе рачӀунеб бакӀалъе, гъолги рачӀун анила. Гьанчи цинги жидерго гъозуги хабар кколаанила. Гьанчи гъосин интерес гьабунила, жив гьитӀихӀинчи, гьав бачазда вукӀиналдаха. Гъос абунила цинги инсул гӀада хабар рицанила гъос жиндие, итлъайин цадахъ МахӀачхъалде. ЦӀализеги гьавилин, хӀалтӀиги кьелин, цинги гьалин бокьани машина кьелин, гъомалъ букӀун жо гурехъаб. Гьагъа жиндие гъос гьагъаб моцӀалъ гьанчи кӀочан заман кинаб букӀарали, кан гъоз бахъаралиха, гьагъаб бахъаран заманалъ постоянно агитация гьабунила жиндие цадахъ вачине. Гьаб кинабго чӀезабил дуйин абун. Гьеб жоялъ жинцинги борцанила гъоб. ГьитӀинчияс гӀакъуялъ борцанила гъоб, хӀаса хой анани шагьаралда, жиндир дин кибин ккелеб, жиндир хьвади кибин буссин абун, жинца гьаб жоялъ инкар гьабунила. Гьеб жо букӀанила чиясе щолеб жо букӀинчӀила гьеб жо. Гьеб кодов щварав чи, гьаб хадув векерун унеб, гьеб шанс букӀанила гьеб ха дуниялалъул магӀишаталъул рахъалъан. Аллагьас жо гьеб жоялда веччачӀинила, гьесие веччачӀел жо гьитӀин лъимер. Бокьараб мал цадахъ нахъ эменги гьечӀев, цинги аниги унгенаб чиги гьечӀо щихъав. Гьеб жинца гьезие сахъин инкар гьабунила. Ще, гъов ункъарани, гъов кивхун ккелев вукӀар, Аллагьас щиб лъалеб. БетӀергьанас гъов чӀезавуна, жиндиего цинги къадар гьабураб нухалда, къадар гьабураб рахъалда. Гьединго цинги гъол, цо дун гьитӀинчи гъой ничаве кодов вачун мехалъ, дир самал васитӀехан цинги кӀудиясде. Нес инсуде асин абулаха, цогияс дадайн абула, нес асин абула инсудеха, жер одни къайтӀа буго, цогияс дасин ималас абула, нес асин инсуде абула. Асин абула цогиясде, кӀудиясул рачӀун хосул, гъоб кӀудиялъул мун толаревищин. Велъахъан гъов, ациласила, живада цин хеха чиясе букӀун жо гурел гьеб. Жив цин хеха, цин махъун чи вугев цин хехав, жива чиясе букӀун жо гурел гьебин абун гъосха. Гъоб хӀаята гъоб жо ккола чиясул жиндиего къимат гъоб гӀодовгӀан гьави. Инсанасда живго кӀодовгӀан вихьанан, Аллагьас гӀодовгӀан гьавула чи. Жинцаго живго гӀодовгӀан гьавунан, Аллагьас чи кӀодо гьавула. Дос додин абун гъосха, гьеб жив гӀадав чиясе букӀун жо гурел ацилас гьеб, цин махъун чи вугев цӀа хехго. Гъоб жо кколаха, цинги гъолде абула, такаббуралъул зид ккола гъоб, кибриялъул, чӀухӀиялъул, такаббуралъул зид ккола гъоб, цинги гъоб додого мунго гӀодовлъунги вихьун, цинги гъодинаб тӀабигӀат кколаха берцинаб. Гьеб букӀана удиясул цинги тӀабигӀаталсан. Цоги гъос нужеда бицун рагӀуматила, гӀиядав вугев чи доба росулъ магӀарда кьолаанила картошка бекьезе, нужерги гьаниб гӀадинанха картошка бекьезе участка. Гьанчи гъобцин картошка бекьезе, об таратир раккар заман кӀанила гъобха, цо таратирги букӀун, гъодахъат очередь букӀунани цингиха, гъоб цодахъ щолареб. Цинги гъоб хаду очередалги чӀун хӀалиц гъоб щванил жиндихъе гъос абунила гъо таратириса СагӀидин, дуе бокьун батани хур бегизе, мун жакъа къоялъ жинда аскӀов чӀайин. Дуда эрга щвезегӀан. Мун аскӀов гьечӀони, цогияв вачӀун, вачун жив цогидахъ кьейин кколин аскӀов чӀайин. Жив цинги, цогиязул хур бегулеб мехалъги, гъосул гъова таратирал кабинет гьорда гугьанил къоялъ. Цадахъ гъоса хур бегула. Гьанчи хабар кӀалалда, цинги ахирал гъос абунила, СагӀидин абунила гъос, жиндабун гьедин чи вугин ккун мунчӀинха. Вагь! Кинав чинха эв, кинав чиха эв, щиб кинав чи эв? Жинда ккун букӀана чӀухӀарав чи кодакалда. ЧӀухӀи бучин ккун букӀана жинда мун. Мун гьедин чӀухӀарав чи вукӀуначӀинха. Я, дус эб киса мусараб, ще дус гьедин хӀукму гьабураб? Мунин гъова годекӀани родокӀун жаварги мехалъ, саламги кьун, аскӀов вачӀун, родокӀинчӀогунха саламги кьун, уна ан цевесан. Жеда кколани мун кӀалъазе чӀухӀун ун чин абун, чӀухӀар чин кколани жинда мун. А инсул букӀун мунха, годекӀани буги къватӀо хабаралдаги, гъобуги хъалияналдаги ракӀи гьечӀогун, жиндирго ишалъ салам кьун, дова гӀадада заман хвезе бичӀогун, жиндирго салам кьун цевесан, жиндирго ишалъ унчихо, чӀухӀиялъ рахълъан гъовгӀан, живго жиндиго гӀодагӀан чи вукӀун ватлъи росаниги, досу назал цӀалуй мехалъ гъоба бихьул гъос жиндиго кьолеб къимат. Гьеб гъосин гъодин амалин жиндаха, яхӀи мун гьедин чи вукӀин, жинда ккун мунчӀинха чӀухӀарав чи ккун букӀанин. Гъоб чӀухӀиги, гъобцин жого жиндаго лъикӀалъун вихьиги, гъоб хъачӀлъиги, гъоб кинаб жо кколаха, тӀарикъаталъ инабулеб жо. ТӀарикъаталъ инабизегӀанги цебеги Аллагьас гъодинал чагӀазе гъоб гьитӀинги кьунги букӀуна. Гъоб бегӀерузаз лъунарин аб радинан, цин гъоб гъодина камиллъи щивачасе тӀалаб гьани щолеб батлерухъаб. Гьеб тӀарикъат ккола, диналъул вацал, налъица гӀемер бицинаро, кӀалъа чагӀи ругелъулха. Гьеб кӀудиясул къуддиса сирругьу гӀумру, цинги гьеб букӀанаха, гьалъагъа рачӀарщин муридзабазде Аллагь рехсезе малъула. Нилъер хӀисабе, ва хӀадис бугоха, цо чиясул гъоб гӀамал цӀалеб мехалъ, квеша гӀамал рукӀунила, мугӀрул гӀемерал квеша гӀамал рукӀунила гъосул. Гьанже гъолцин цӀадираб тораб мехалъ гъолги бакӀлъун, жужахӀалъув витӀизе хӀадурлъарав чиясул бачӀунелъе цо гьитӀинаб кагъат, цохӀо кагъат ла илагьа иллаллагь тӀад хъвараб, гъос абурабха, ла илагьа иллаллагь хӀузуралда абураб босун лъолила гьаб рахъалъ. Гьагъалъ гьагъаб мугӀрул гӀадал мунагьазул, цинги гьаб пугь гьадинан эхеде рехулила, гьаб бакӀ лъулила, хӀасил гъол мунагьаздаса гьаб бакӀ лъулила, гъов чи алжаналъе вачӀунила. Гьанже хӀисабиха, доб щибав чияс, щибав къоял муридас, нусазар муридас, къоял абулеб ла илагьа иллаллагь, бищун дагьаб кӀинусго нухалъ абулеб Шазили муридасха. Гъоб жо абурав чиясе щолеб кири малъарасеги лъала букӀунеб. Гьанже гъоб, масала, нилъеца гьале дибирзабаца къоял малъула гьеб ла илагьа иллаллагь абейин абун. Абуниги гъоб нилъеца кигӀан гъос малъаниги, гъоб малъараб жо гьабуларо гӀадамаца. Дис малъариги гьабуларо, гьас малъариги гьабуларо. Гъоб устарас малъар гьабула гъоб, щай гьабулеб? Щай гурелъул, гъособ ла илагьа иллаллагь рекӀелъ букӀун. Дибирзабазул кӀалди букӀун. КӀалди бугеб жо кӀалди хутӀула, рекӀелъ бугеб жо рекӀелъ лъугьуна. РекӀелъ бугеб жоялда рекъон гьабула гӀамал, кӀалди бугеб жоялда гӀамал гьабуларо. Гьелъ нижеца кигӀан бицаниги, нижеца гӀурмиялъ бицаниги гьабулареб жо, гъоз соналъ абураб хӀалхъе гьабула, гъозул рекӀелъ букӀиналъ гъоб. Гъолъин гъоб тӀарикъат къварагӀунеб. Щай гъол руго рекӀелъ Аллагь рекӀелъ, Аллагь лъай рекӀелъ бугев чи руго. Гъоз абураб жо рекӀелъе лъугьуна. Гъоз абураб жоялъ нилъеца гьабизги гьабула. Гьале муридас хӀакъикъаталда гъос абухъе, цеве вукӀарав нилъер диналъул МухӀаммадица абухъего, ихласалда, рокьигун устарасухъ арав чияс, устарас малъараб вирд камичӀун гьабула. Гьабуларищха? Амма цо цогияца вачун арав, яги цо мурид набар цӀаралъ гӀоло арав гъосни гьабиларо гъоб, ха, чи гъосул гъоб шартӀа камун ругелъул, гъосасан гъоб щвезе кколеб мурад, пайда щвезе кколеб лъабго шартӀ буго рехсараб, ихласги, цинги гъоб махӀаббатгиха, цинги гъозихъун бугеб, щибгиха, адабги. Гъоб лъабабго жо цӀунун арав чиясе щолеб жо гъоб. Гурони щоларо, амма гъодин арав чиясе гъоб кутакалда щола. Гъос гъоб вирд щиб таниги толаро. Дуниялда цӀар рекӀаниги бухӀул бугони гьабула гъос гъоб. Вообще, игӀтикъад бугев чиясул рекӀелъе, гъосул рекӀелъе нур бачӀунеб бугун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح абун аят буго. Аллагьасул нур, ай Аллагьасул нур рекӀелъ бугеб, гьеб бугила, цинги гъоб къадалъ бугеб чирахъалъул мисал. Гъоб чирахъалъ кинабго гъоб, гъолдас, гъоб щваращин малъул жоялда нур базабула, цебе чӀаращин жоялда, канлъи гвангъизабула. Гъол устарзабазул рекӀелъ бугеб Аллагьасул нуралъ, лаб кӀиябго чирахъалъ дир хванех гвангъизабулги гӀадинан, гвангъизабула нилъер муридзабазул ракӀал игӀтикъадгун, адабгун, рокьигун рачӀараб мехалъ. Дун халалъул ватила, цинги Аллагьас нилъее гьеб тӀарикъаталъул адабги кквезе, гьезулъун ихлас, игӀтикъадги букӀине, гьезулъун рокьиги нилъее насибаги Аллагьас, гьел машайихазул баракат нилъее дуниялалъ щваги, гьел руго нилъее Аллагьасде нилъ рачунел каваби. Леб кавуасан ани щола нилъ инере. Щай гьеб буго аварагасде рагьулел каву. Авараг вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасде унеб каву, гьесдасан гуро нух гьечӀо. Гьесде унел кавабиги ккола нилъер машайихзаби. Гьеб кавул жанирги лъугьун, гьенисан аварагасдаги рачӀун, аварагасдасан Аллагьлъи гьадин щваги Аллагьас, гьел васахъ дуниялги таги ахираталда рахъинареги, гӀалайгьиссалату вассаламасул шафагӀат нилъее щваги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.